מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ל ו עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע זעקס שורות דף ל ו עמוד א'. גאנץ אנהייב שיעור. אמר רבא זאגט אונז רבא, הלכתא כפי סדר ריש לקיש בהני תלת. זאלסטו וויסן די הלכה איז ווי ריש לקיש ביי די דריי דינים וואס איך גיי דיר יעצט זאגן. חדא די ערשטע דין איז, הא דאמרן, וואס מען האט שוין געשמועסט ביז אהער. ביז אהער האבן מיר דאך גערעדט, וואס איז ווען איינער גייט מאכן חליצה מיט א פרוי, און למעשה שפעטער ווערט ער געוואר זי איז טראגעדיג. און די שאלה איז קוק דארף זי האבן בכלל חליצה, אדער דארף זי נישט האבן קיין חליצה? זי איז טראגעדיג, איז אויב זי גייט האבן א געזונט קינד, דאס הייסט זי איז זוכה צו קינדער, קומט דאך אויס דער ברודער בכלל נישט געשטארבן אן א קינדער, נישט דא קיין יבום, נישט דא קיין חליצה, ס'איז גארנישט דא. איז וואס מ'האט שוין געמאכט פריער, געווען א פורים שפיל. אויפן אנדערע זייט, לאמיר זאגן טאקע די קינד וואס זי איז טאקע מעובר מיט, זי פארלירט דעם קינד, זי איז מפיל דעם קינד, קומט דאך אויס דער ברודער זי איז טאקע געשטארבן אן א קינדער, איז טאקע דער פרוי דארף האבן חליצה צו יבום, למעשה מען האט שוין געמאכט מיט זי חליצה, קען איך נוצן די חליצה? אדער זאג איך ניין, בשעת ווען מען האט געמאכט חליצה איז דאך געווען א מעוברת, און אויב אזוי קומט דאך אויס, יעצט דארף איך ווארטן ביז דאס קינד ווערט געבוירן, איז קען איך נישט נוצן די חליצה וואס מען האט פריער געמאכט. און אויף דעם האט ריש לקיש טאקע געזאגט, זאלסטו וויסן, ניין, די חליצה וואס מ'האט געמאכט דעמאלטס בשעת זי איז געווען מעוברת, דאס איז מיר גארנישט ווערט. און אויף דעם זאגט רבא, זאלסטו וויסן, די הלכה איז טאקע אזוי. טאקע ווי ריש לקיש האט געזאגט, זאלסטו וויסן, די חליצה וואס מ'האט געמאכט בשעת זי איז מעוברת איז גארנישט ווערט, יעצט נאכדעם וואס זי האט מפיל געווען דאס קינד, און יעצט שטעלט זיך טאקע אויס יא, זי דארף האבן חליצה, דארף מען יעצט גיין און מאכן מיט זי חליצה. אידך, וואס זענען די אנדערע זאכן? זאגט ער אזוי, די צווייטע הלכה ווי ריש לקיש איז אין א צווייטע נושא אינגאנצן. דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, המחלק נכסיו על פיו. איך האב דא א מענטש א שכיב מרע, ער האלט ממש ביים שטארבן. מיר ווייסן דאך ווען א שכיב מרע זאגט עפעס, איז דאס די קינדער נישט געמאכט, מען דארף נישט שרייבן, מען דארף גארנישט טון, ווייל די ווערטער פונעם שכיב מרע זענען חי וקיים. איז יעצט קומט דער שכיב מרע און ער טיילט אויס זיינע נכסים, איז ריבה לאחד ומיעט לאחד, פאר איינעם געבט אביסל מער, פאר איין ברודער געבט אביסל ווייניגער, והשווה להם את הבכור. די פראבלעם איז נאר, מיר ווייסן דאך די תורה זאגט אונז, א בכור באקומט פי שניים. דער טאטע האט מחליט געווען, נע, נישט קיין פי שניים, יעדער זאל באקומען די זעלבע, איך טייל אויס מיין ירושה, איינער געבט אביסל מער, אביסל ווייניגער, על כל פנים דאס וואס די תורה זאגט מיר, זאלסטו וויסן די בכור באקומט פי שניים, אבער דאס איגנארירט ער, טוט ער עס נישט, זאלסטו וויסן, דבריו קיימין, איך נעם אן זיינע ווערטער, פארוואס? ווייל די געדאנק דא איז, ווען ער מאכט עס בשעת'ן לעבן, און ער מאכט נישט דא, איך גיי דא אויסטיילען מיין ירושה, נאר איך געב פאר ראובן אזוי און אזוי, איך געב פאר שמעון אזוי און אזוי, איך געב עס במתנה, היות ווען ער זאגט עס איך געב עס במתנה, ער מאכט נישט דא די ירושה, נאר איך טייל יעצט אויס, אה, בשעת מעשה, דו מאכסט אלס מתנה, אלס מתנה קענסטו גיין טיילן ווי דו ווילסט. אבער ואם אמר משום ירושה, אויב ווען ער זאגט קלאר ניין, איך טייל יעצט אויס מיין ירושה, דאס מיינט צו זאגן, לאחר מותי, ער זאל באקומען אזוי אסאך, יענער זאל באקומען אזוי אסאך, און איגנארירט די חלק אז די בכור דארף קומען פי שניים, אין אזא סארט וועג זאלסטו וויסן, לא אמר כלום, דו גייסט קעגן די תורה, התנה על מה שכתוב בתורה, די תורה זאגט מיר א בכור באקומט פי שניים, קומט דער טאטע און זאגט לאז לאז אפ די גאנצע מעשה, איך טייל יעצט אויס די ירושה, ענק שרייבן אויף דאס גייט זיין לאחר מיתתי, זאג איך אים sorry דאס איז גארנישט, דו קענסט נישט גיין קעגן די תורה, גיין געבן מתנות, דו ווילסט יעצט אויסטיילן, דו ווילסט יעצט אלעס אוועק געבן, אה געזונטהייט, דעמאלטס נישטא אזא זאך ביי מתנות וועם דו דארפסט געבן וואס, און פון דעם אין אזא סארט וועג, זאלסטו וויסן איז דבריו קיימים. זאגט די משנה ווייטער, כתב בין בתחילה, בין בסוף, בין באמצע משום מתנה. אויב זיין שפראך איז אביסל א אינטערעסאנטע שפראך, דאס הייסט אין זיין שפראך איז ער זיך בעצם סותר, ער דערמאנט דאס ווארט מתנה אבער אויך דערמאנט דאס ווארט ירושה. ווי למשל כתב בין בתחילה, דאס הייסט ער הייבט אן רעדן פון מתנה און ענדיגט זאל עס זיין די ירושה. אדער בין בסוף, פארקערט ער הייבט אן מיט ירושה און שפעטער ענדיגט ער אה דאס איז די מתנה. אדער בין באמצע, אדער לאמיר זאגן ער הייבט אן צו רעדן פון ירושה, שפעטער ער ווארפט אריין דאס ווארט מתנה, צום סוף דערמאנט ער נאכאמאל דאס ווארט ירושה. זאלסטו וויסן דבריו קיימין, היות האט מען אריינגעלייגט דא די ווערטער פון מתנה, נעם איך אן דאס איז באמת וואס ער האט געוואלט, און פון דעם זאלסטו וויסן, דבריו קיימין אפילו ס'שטימט נישט ממש מיט די תורה, וואס אפילו איך זעה עס נישט דא דא די פי שניים, אבער היות האט דא דערמאנט דאס ווארט מתנה, זאג איך אה דאס איז טאקע וואס ער האט געמיינט, און פון דעם נעם איך אן זיינע ווערטער. עד כאן המשנה. יעצט זאגט די גמרא דארטן, און באמת דארף נאר אריינברענגען רש"י. וואס רש"י זאגט, קוק הער, דארטן ווערט א אנדערע מחלוקת, ווען די לשון גייט אזוי, יירש פלוני שדה פלוני, כאילו איך זאג די ירושה פאר יענעם זאל זיין יענע פעלד, ותינתן שדה פלוני לפלוני, און אלס מתנה וועל איך געבן פאר אנדערע ברודער יענע פעלד. יעצט האב איך דא ביידע לשונות גענוצט. איך האב גענוצט פאר איין מענטש האב איך גענוצט לשון ירושה, פאר אנדערע האב איך גענוצט לשון מתנה. איז די שאלה איז וואס מיינט ער דא? אין די משנה האבן מיר אייביג גערעדט, ער רעדט צו איינעם דאס וויל איך דיר געבן, דאס וויל איך פאר יענעם געבן, דאס איז איין וועג פון רעדן. דא זאגט ער קלאר, וואס הייסט, אפילו ס'איז דא אפאר ברידערס דארטן, אבער די לשון איז אייביג געווען consistent צו די גאנצע משפחה אויפן זעלבן לשון. מיט די גאנצע משפחה זאגט ער ירושה מתנה. פיין. דא זאגט ער אנדערש. דא זאגט ער, פאר ראובן, אים געב איך ירושה, פאר שמעון, אים געב איך יעצט מתנות. און די שאלה איז וואס מיינט ער דא? און אויף דעם זאגט אים, זאגט רש"י ווייטער, איז רבי יוחנן זאגט דארטן זאלסטו וויסן, וויבאלד למעשה האב איך דא געטראפן די צוויי ווערטער, זאגט רבי יוחנן אמר, קנה אפילו האי דירושה. אויף דעם וואס מ'האט געזאגט די לשון ירושה האט עס אויך קונה געווען, דמדאת כלשון מתנה בהאי שטר צוואה לחד מינייהו, כולהו נמי מתנה נינהו. זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן יא, ער מיינט פאר די גאנצע משפחה מתנות. היות דו זעסט דאך שוין דערמאנט איינמאל דאס ווארט מתנה, איז פאר הגם טאקע ווען דו ביסט מדייק אין זיינע ווערטער פאר איינעם האט ער גערעדט לשון ירושה, אבער ניין דאס האט נישט געמיינט, ער מיינט פאר די גאנצע משפחה מיינט ער באמת במתנה. וריש לקיש אמר, און אויף דעם האט די גמרא יעצט געזאגט, זאלסטו וויסן די הלכה איז ווי ריש לקיש, ווי רש"י זאגט ווייטער די ערשטע שמאלע שורה, וריש לקיש אמר לעולם לא קנה ההוא דירושה, זאלסטו וויסן דער ברודער וואס צו אים האט מען גערעדט די לשון ירושה, וואס דארטן קלאפט עס נישט, זאלסטו וויסן לעולם לא קנה ההוא דירושה, דאמרינן ווייל איך זאג, להאי הוה מתנה ולהאי ירושה, ווייל איך זאג טאקע זיינע ווערטער האט ער מדייק געווען, פאר אים האט ער געמיינט לשון ירושה, פאר אים האט ער געמיינט לשון מתנה. נאר וואס ווען ארבעט עס יא? ווי די גמרא זאגט אונז ווייטער, לעולם כולהו לא קנו עד שיאמר פלוני ופלוני ירשו שדה פלונית ופלונית שנתתם להם במתנה ויורשים. דאס הייסט, ווען איך יעצט גיי include ען די גאנצע משפחה צוזאמען, און דא מיש איך אויס מיינע ווערטער, איך מיש מיך אויס, מתנה, ירושה, און ער זאגט כאילו, ירושה, מתנה, ירושה, די ראשונים זענען שוין מדייק, מוז דאס זיין טאקע די מתנה ליגט אינמיטן פונקט, דאס איז א עקסטערע שמועס פאר זיך אליינס. אבער על כל פנים ווען איך include די גאנצע משפחה, און איך separate נישט די ירושה די מתנה, איז ריש לקיש אויכעט מודה אז זאלסטו וויסן ער מיינט פאר יעדעם א מתנה. אבער אויב ניין, ער זאגט קלאר, ברודער א' ירושה, ברודער ב' מתנה, אה, יעצט האב איך דא פראבלעמען, פאר דעם דער ברודער ב' וואס מען געהערט צו אים בלשון מתנה, אוודאי דו האסט באקומען, נאר דער ברודער א' וואס פון אים האט מען געהערט דארטן בלשון ירושה, וואס דארטן איז דא פראבלעמען אין דעם, כאילו דער טאטע האט נישט געטון וואס מען האט געדארפט טון אין דער תורה, אין אזא סארט וועג זאג איך זאלסטו וויסן ירושה חלק איז נישט חל, און פון דעם שפעטער וועט מען אויסטיילן געהעריגערהייט די ירושה וואס איז געבליבן. און ווייטער, דאס איז די צווייטע זאך וואס מען פסק'נט ווי ריש לקיש און נישט ווי רבי יוחנן. און די דריטע זאך איז די תנא וואס האבן געלערנט אין א משנה, הכותב כל נכסיו לבנו לאחר מותו. א מענטש וואס שרייבט אלע זיינע נכסים פאר זיין זון לאחר מותו. דאס הייסט, איך געב עס אים נאכנישט יעצט, נאך מיין טויט, פון היינט און ווייטער דאס זיינס. איז אויף דעם לאמיר דא מדייק זיין וואס טוט זיך מיט די סארט זאכן. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן זאגט די משנה האב אינו יכול למכור מפני שנתן לבן. די טאטע קען יעצט נישט גיין פארקויפן דאס פעלד, זאגן אה קוק ס'איז מיינס א פעלד כ'האב עס דאך נאר געגעבן פאר מיין זון כאילו לאחר מותו. אבער נאכאלץ יעצט קענסטו עס נישט גיין קענסט נישט גיין פארקויפן ווייל למעשה שנתן לבן, ער האט עס דאך שוין געגעבן פארן זון, ווייל האט ער געזאגט כאילו מהיום. אויפן אנדערע זייט זאלסטו וויסן, והבן אינו יכול למכור, די זון קען אויך נישט גיין יעצט לויפן און זאגן, אה איך גיי עס יעצט פארקויפן, דער טאטע האט מיר אלעס געגעבן א מתנה, ס'איז מיינס, איך קען עס גיין פארקויפן. ניין, מ'האט דאך געזאגט לאחר מותו, אבער האט דאך אויך געזאגט מהיום. און פאר דעם זאגט ער פארוואס, מפני שהן ברשות האב. וואס געשעט איז, די פירות פונעם פעלד, דאס בלייבט אלעס ברשות האב. דאס הייסט די טאטע קען זיך ווייטער משתמש זיין מיט דעם פעלד, זאכן וואס קומען אויס, profits, דאס גייט אלעס צום טאטן. ס'איז טאקע אמת נאכן טאטנ'ס טויט עט עס אלעס ווערן צום קינד, אבער די מינוט קען דער טאטע פראפיטירן פון אלע זאכן וואס קומען ארויס. און פאר דעם זאג איך פארן טאטן דו קענסט נישט פארקויפן, ווייל למעשה מהיום האסט נישט געגעבן א מתנה צו דיין זון. למעשה די זון קענסט נישט פארקויפן, ווייל למעשה איז דאס נאר לאחר מותו. און פאר דעם split איך כאילו, איך זאג די קרקע באלאנגט צום זון, די פירות באלאנגט צום טאטן. און פון דעם קען עס קיינער נישט פארקויפן אן דעם אנדערן. איז אוודאי קומען ביידע זאלן עס צוזאמען פארקויפן, דאס איז נישט קיין פראבלעם. אבער יעדער אליין זאל עס פארקויפן, דאס זאלסטו וויסן קען איך נישט טון. מכר האב, וואס איז אבער די טאטע געגאנגען פארקויפן, זאלסטו וויסן מכירין עד שימות הוא. איז דאס טאקע פארקויפט? אבער וואס נאר די חלק פונעם טאטן, די פירות, די אלע profits וואס קומען יעצט ארויס, די טאטע האט עס פארקויפט, די פעלד אליינס די קרקע קען נישט פארקויפן, אבער די profit וואס קומט ארויס, דאס קען ער פארקויפן. און פון דעם זאלסטו טאקע וויסן, ס'איז אלעס פארקויפט, עד שימות הוא, ביז די טאטע וועט ווערן טויט, ביז די טאטע וועט שטארבן. מכר הבן, וואס איז אבער פארקערט ווען דער זון איז געגאנגען פארקויפן? אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אין ללוקח כלום עד שימות האב. דער זון האט דאך נאכנישט יעצט די זאך ביי זיך, ס'איז נאכנישט אינגאנצן זיינס. די מתנה וועט נתקיים ווערן שפעטער ווען די טאטע איז געשטארבן, האט געזאגט משימות האב. אויב זאלסטו וויסן ווען דו גייסט יעצט פארקויפן, קען נישט קומען די לוקח זאגן אה, מיין זון, דער זון האט עס פארקויפט, לאז מיך דא פראפיטירן פון דעם פעלד. דאס אוודאי נישט, מוז ער ווארטן עד שימות האב, און דעמאלס טאקע פאלט עס צו מתנה צום קינד, און דעמאלס טאקע דער מכר וואס איז דעמאלס געשען, שוין לאנג צוריק, דאס וועט טאקע חל ווערן. ואיתמר, די גמרא דארט האט מען געלערנט אזוי, מכר הבן בחיי האב, וואס איז ווען די זון איז געגאנגען און ער האט עס פארקויפט בחיי האב, איז אין די משנה האט מען געלערנט פיין, ס'איז okay אבער ס'וועט נאך חל זיין יארן שפעטער, אבער למעשה איז מת הבן בחיי האב, יעצט נישט ווי די משנה פאל וואס די טאטע איז ערשט געשטארבן, דער זון איז געשטארבן בחיי האב. און די שאלה איז יעצט איין מינוט, די מכר וואס די זון האט דא געמאכט, איז דאס חל? איז דאס נישט חל? ווען איז דאס חל? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, רבי יוחנן אמר לא קנה לוקח, רבי יוחנן זאגט זאלסטו וויסן, די לוקח האט גארנישט קונה געווען. וריש לקיש אמר קנה לוקח, ריש לקיש זאגט ניין זאלסטו וויסן די לוקח האט יא קונה געווען. יעדער איז מסביר זיין שיטה. רבי יוחנן אמר לא קנה לוקח, רבי יוחנן זאגט זאלסטו וויסן, דער וואס האט געקויפט פונעם זון, אבער למעשה איז דער זון שוין געשטארבן פאר דער טאטע איז געשטארבן, זאלסטו וויסן לא קנה לוקח, ווייל קנין פירות כקנין הגוף. דער זון האט עס נאכנישט באמת באקומען, און פאר דעם די טאטע'ס, עס איז דאך זיינס למעשה יעצט, ווייל קנין פירות קוק איך אן ווי קנין הגוף. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דער זון האט עס קיינמאל נישט געהאט, און פאר דעם וויבאלד דער זון איז דאך יעצט געשטארבן פארן טאטן, איז פשט עס איז קיינמאל נישט געפאלן בערכטיג צום זון, און פאר דעם זאלסטו וויסן דער פעלד בלייבט לעולם ועד דעם טאטנ'ס פעלד. און פאר דעם זאגט רבי יוחנן, דו ווילסט יעצט קומען זאגן אה דער זון האט עס פארקויפט, זאגט דער טאטע יא כ'ווייס, אבער קנין הפירות וואס איך האב דאך ביז יעצט געהאט הייסט כאילו כקנין הגוף, און אויב אזוי איז דאס נאך ווייטער מיין פעלד, מיין זון האט עס קיינמאל נישט געהאט, און אויב אזוי די מכר וואס ער האט געמאכט איז גארנישט ווערט. וריש לקיש אמר ריש לקיש זאגט ניין, קנה לוקח, דער לוקח האט יא קונה געווען, יעצט? ניין אוודאי נישט, נאר לאחר מותו פונעם טאטן, דעמאלס שטעלט זיך טאקע אויס אז ס'איז געווארן דאס קינד'ס, און אויב אזוי דער קנין דעמאלס איז דעמאלס חל. פארוואס? ווייל איך האלט קנין פירות לאו כקנין הגוף דמי, און אויב אזוי איז דאס טאקע דעם קינד'ס פון ווען די קינד איז געשטארבן, און אויב אזוי ווען די קינד האט עס פארקויפט, הגם ער איז טאקע ער איז טאקע געשטארבן פארן טאטן, כ'ווייס, איז ביז די טאטע שטארבט קען די לוקח גארנישט טון דערמיט, אבער איינמאל וואס די טאטע איז געשטארבן, דעמאלס פאלט עס צום לוקח, ווייל די קינד האט דאך דאך געהאט מהיום האט ער שוין עפעס געהאט, און איך זאג נישט קנין פירות איז כקנין גוף נאר איך זאג לאו כקנין הגוף, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, האט ער יעצט געהאט דעם יכולת צו עס פארקויפן, און לאחר מותו פונעם טאטן, באקומט עס דער לוקח און ס'איז זיינס. און אויף דעם האבן געזאגט זאלסטו וויסן, אין די אלע דריי פעלער איז הלכה כריש לקיש. איז מיט דעם יעצט לאמיר צוריק גיין צו אונזערע משנה. די משנה האט אונז געזאגט, אין הולד של קיימא. דאס הייסט די משנה האט ממשיך געווען, אין אנהייב האט מען גערעדט ווען מ'האט געמאכט חליצה מיט א פרוי, און שפעטער למעשה שטעלט זיך אויס זי א מעוברת. די משנה איז ווייטער געגאנגען צו א צווייטע פאל, וואס איז הכונס את יבמתו, איינער וואס גייט מאכן יבום מיט א יבמה, ונמצאת מעוברת, ווי מ'האט דאך אויסגעשמועסט אין די משנה, די מציאות איז געווען נארמאל דארף מען ווארטן דריי חדשים פאר מ'מאכט עפעס, פארוואס ווייל ס'קען זיין די פרוי איז טראגעדיג, און ביז דריי חדשים ווייס איך בכלל נישט צו זי איז טראגעדיג צו נישט. און אויך האב איך שפעטער א פראבלעם, איך האב דא א קינד וועמענס קינד איז דאס? קען זיין ס'נאך פונעם מאן, קען זיין ס'איז פון יבם, איז בעצם האט מען דא געדארפט ווארטן דריי חדשים. ער איז אבער געלאפן נאך צוויי חדשים און מען געמאכט די יבום. ונמצאת מעוברת. למעשה שטעלט זיך יעצט אויס, זי איז מעוברת. און וילדה, זי האט טאקע געהאט א קינד. איז זאגט די משנה אזוי, בזמן שהולד של קיימא, אויב דאס קינד איז טאקע א קינד וואס לעבט, דאס הייסט, ס'איז דא ארויסגעקומען א קינד, קומט דאך אויס מ'האט בכלל נישט געדארפט מאכן די מצוה פון יבום, איז אוודאי יוציא, זיי קענען נישט ווייטער אנגיין אזוי. און די אמת מ'האט שוין דערמאנט, אפילו די מינוט וואס מ'זעט זי איז מעוברת, אדער מ'הערט, מ'איז געוואר ווען זי איז מעוברת, אוודאי זיי צוויי קענען שוין מער נישט וואוינען צוזאמען. נאר יעצט אוודאי יוציא. וחייב בקרבן, מ'האט דא געטון א מורא'דיגע עוולה. דאס הייסט, מ'האט דאך דא געוואוינט מיט די אשת אח. דו האסט געמאכט יבום ווייל דו האסט געמיינט דו מאכסט א מצוה. יא, אבער נארמאל וואלסטו געדארפט ווארטן. ווארט ביז דריי חדשים, מאך זיכער זי איז נישט טראגעדיג, שפעטער קענסטו גיין מקיים זיין מצוות יבום. ביסטו אבער געלאפן האסטו געמאכט פארדעם. איך הער. אבער למעשה איז ער דאך דער ברודער געשטארבן מיט א קינד. אויב זאלסטו וויסן ביסט חייב בקרבן. ואם אין הולד של קיימא זאגט די משנה אבער ווייטער, אויב דאס קינד איז נישט קיין קינד וואס שקיימא, דאס הייסט לאמיר זאגן זי האט מפיל געווען דאס קינד, אין אזא פאל יקיים, איז אוודאי קענען זיי ווייטער אנגיין צוזאמען. דאס איז געווען די משנה, און לאמיר צוריק גיין צו די גמרא. זאגט די משנה, זאגט די גמרא אזוי, אין הולד של קיימא, יעצט דערמאנט אין די משנה. אויב דאס קינד איז טאקע א נפל, דאס הייסט זי האט מפיל געווען דאס קינד, קומט דאך אויס טאקע די פרוי האט געדארפט האבן יבום, און אויב אזוי זאגט מיר די משנה יקיים, פיין, און זיי צוויי קענען ווייטער אנגיין צוזאמען. און אויף דעם גייט די גמרא דאס צונעמען אביסל. זאגט די גמרא אזוי, תנא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, משום רבי אליעזר אמרו, משום רבי אליעזר האבן זיי געזאגט זאלסטו וויסן, הגם די משנה זאגט אונז, יקיימו, פיין, ענק האבן טאקע געטון פאלש, וואלט נישט געמעגט גיין לויפן נאך צוויי חדשים גיין מאכן יבום, האסט אבער יא געמאכט, און למעשה האט זי מפיל געווען, דאס הייסט זי איז טאקע א קאנדידאט פאר יבום, און טאקע מען דארף מאכן יבום, איז ווייטער זאלסטו וויסן יקיימו, פיין גייטס אן ווייטער, זאגט רבי אליעזר איך בין זיך חולק, און ער האלט זאלסטו וויסן איך גיי דא געבן א שטראף, איך גיי דא געבן א קנס, יוציא בגט, גייט זיך גט'ן ענק צוויי צוזאמען, ווי קענסטו גיין לויפן און גיין מאכן יבום מיט אזא סארט פרוי? potentially איז דאך עובר געווען מיט מורא'דיגע איסור, איסור ערווה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, וויבאלד דו וואלסט זייער לייכט און זייער שנעל געקענט דא צוקומען צו איסור פון אשת אח, און דו ביסט דורך געלאפן, מיטן ערליכהייט, כאילו איך דארף דאך מאכן מצוות יבום, האסט אבער נישט געווארט, זאלסטו וויסן יוציא בגט, גייטס ענק גט'ן איך געב דיר א שטראף, ענק קענען נישט לעבן ווייטער צוזאמען. אמר רבא זאגט רבא, ר' מאיר ור' אליעזר אמרו דבר אחד. דער חידוש דא וואס ר' אליעזר לייגט דא צו אז מען גייט דא געבן א גט פשוט אלס שטראף, ווייל באמת איז נישט דא דא קיין איסור וואס זיי טוהן, ווייל באמת יעצט טאקע דארף זי האבן יבום, און דאס וואס זיי האבן צוזאמען געוואוינט איז באמת ריכטיג. אבער נאכאלץ זאלסטו וויסן, מען געבט א שטראף, איך זעה נאך אויף א צווייטע פלאץ מען טוט די זעלבע זאך. און ווער איז דאס? דאס איז ר' מאיר וואס ער האט געזאגט די זעלבע געדאנק. רבי אליעזר דאמרן, רבי אליעזר האט יעצט קלאר דערמאנט, ס'איז דא א שטראף, פארוואס? ווייל דו ביסט געגאנגען צו שנעל. potential וואס קענט עובר זיין די איסור פון אשת אח, פארשיק איך ענק. האקטס ענק אפ, גייט זיך גט'ן. רבי מאיר, ווער איז דער רבי מאיר? זאגט אז די דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, לא ישא אדם מעוברת חברו ומינקת חברו. א פרוי האט זיך גע'גט, צו לאמיר זאגן איר מאן איז געשטארבן, נישט קיין חילוק וואס די מעשה איז געווען, קומט א חבר און ער זאגט פיין, דו ביסט דאך אלמנה, לאמיר חתונה האבן מיט דיך. נאר וואס, די פראבלעם איז, זי איז א טראגעדיגע פרוי. זאלסטו וויסן, לא ישא אדם מעוברת חברו, זי איז טראגעדיג, דו טארסט נישט חתונה האבן מיט זי. מינקת חברו אויך זאלסטו וויסן טארסט נישט. פארוואס? ווייל איך מוז ווארטן ביז 24 חדשים נאכדעם וואס די ולד איז שוין אויסגעבוירן. פארוואס? ווייל איך האב מורא, נאכדעם וואס זי גייט יעצט האבן דאס קינד, זיי האבן דאך יעצט פריש חתונה געהאט, וויל אויך האבן א קינד, נאר אויב אזוי גייט זי ווערן נאכאמאל טראגעדיג, עס נישט קענען זייגן דאס קינד. דאס הייסט זי לייגט potentially אריין דאס קינד דא אין א מצב פון א סכנה. די זעלבע זאך איז ווי זי איז מינקת. זי איז מינקת יעצט, זי זייגט א קינד. נארמאל האט מען עס געמאכט פאר 24 חדשים. איז קומסטו יעצט גייסט חתונה האבן מיט זי, איין מינוט, דאס גייט מאכן אז די קינד זאל נישט קענען ווייטער טרינקען. זאל ווייטער נישט קענען זייגן. און אויב אזוי אין אזא פאל, טארסטו דאס נישט מאכן. דו מוזט ווארטן ביז דאס קינד ווערט 24 חדשים, און דעמאלס ערשט קענסטו גיין חתונה האבן מיט זי. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס איז די הלכה דו דארפסט ווארטן 24 חדשים. ואם נשא, אויב ביסטו אבער יא געגאנגען דו האסט יא חתונה געהאט צו זי, יוציא, מען דארף אפהאקן דעם marriage דא. ולא יחזור עולמית, און מען קען קיינמאל מער נישט צוריק חתונה האבן צוזאמען, דברי ר' מאיר אזוי זאגט ר' מאיר. ווי די גמרא זאגט שוין שפעטער יוציא מיינט מען דארף זיך גט'ן, ענק האבן חתונה געהאט צו פרי, גייטס און גט'ן, און ר' מאיר זאגט זאלסטו וויסן, אה, יעצט די שידוך געענדיגט, ענק צוויי נישט דא עפעס א second chance, ווייסט וואס לאז אדורך גיין די 24 חדשים, און יעצט זאלן זיי חתונה האבן. זאגט ר' מאיר ניין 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 ניין, איך געב דיך א קנס, דו ביסט געגאנגען צו פרי, ווייטער די זעלבע געדאנק ווי ר' אליעזר פריער, דו ביסט געלאפן און דו ביסט עובר געווען אויף א תקנת דרבנן, זאלסטו וויסן, יוציא דאס איז עס פאר ענק צוויי. וחכמים חכמים זאגן ניין, יוציא, אוודאי, אבער לכשיגיע זמנו לקנוס יקנוס, אבער איינמאל ס'גייט אדורך די געוויסע צייט, דאס הייסט די 24 חדשים, דעמאלס אוודאי געזונטהייט קען מען דעם שידוך צוריק מאכן, ס'איז נאר יעצט א טעכנישע זאך, ווייל די 24 חדשים, די טאר נישט ווערן טראגעדיג, איז פארדעם יוציא פאר יעצט, אבער די מינוט וואס ס'האט זיך געענדיגט די צייט, געזונטהייט קען ענק צוריק חתונה האבן. איז זעה איך דא נאכאמאל די זעלבע געדאנק, אזוי ווי רבי אליעזר האט דא מתקן געווען איך גיי דיר געבן א קנס פאר אזא סארט פרוי, איז דארט נאך האט ר' מאיר גוזר געווען אז מען גייט געבן א קנס פאר אזא סארט פרוי. אמר לאביי, זאגט אביי ממאי, וואס איז בכלל די צושטעל רבי אליעזר מיט ר' מאיר ביידע זאגן קנסות, א צושטעל קוק אויס, ס'קלאפט בכלל נישט. פארוואס ווייל דילמא לא היא? קען זיין ס'איז בכלל נישט די זעלבע געדאנק. עד כאן לא קאמר רבי אליעזר הכא, ס'קען זיין דווקא דא ביי יבום האט רבי אליעזר געזאגט איך גיי זיי געבן א קנס, זאלסטו וויסן דו ביסט געגאנגען און געמאכט יבום צו פרי, פארשיקט האק אפ ענקער marriage און קיינמאל נישט צוריק גיין, קען זיין אלא משום דקא פגע באיסור אשת אח דאורייתא, ווייל למעשה די מאן וואס דו ביסט געגאנגען לויפן, דו האסט געמאכט מיט זי יבום אויפן פאלשע צייט, דיין potential איסור וואלט דא געווען אשת אח, א איסור דאורייתא, איסור ערווה. נישט עפעס א דרבנן'דיגע דין, א דאורייתא'דיגע פעטע איסור ערווה. און וועגן דעם זאג איך איין מינוט. דו האסט מסכים געווען, דו ביסט געלאפן, און דו האסט געמאכט יבום צו פרי, זאלסטו וויסן אזא פאל בין איך דיר גוזר און איך געב דיך א קנס, יעצט גיי דיך גט'ן, און אוודאי גיי קיינמאל נישט מער צוריק חתונה האבן. אבל התם, אבער דארטן וואס זי, וואס דער צבי חוה האט יעצט חתונה געהאט מיט דער פרוי וואס זי איז טראגעדיג, זי איז מינקת, וואס זי טאקע מען האט געדארפט ווארטן 24 חדשים, אבער די רבנן, למעשה די איסור וואס האט עובר געווען איז דאך נאר די רבנן, איז אויב אזוי קען זיין כרבנן סבירא ליה, קען זיך רבי אליעזר האלטן אזא סארט פאל, ניין איך גיי נישט מאכן אזעלכע שווערע תקנות ווען מען רעדט נאר פון א דרבנן, און קיין קנס וועל איך זי נישט געבן, לאז אים ענדיגן די 24 חדשים און שפעטער וועלן זיי חתונה האבן. אי נמי איך קען זאגן פונקט פארקערט. עד כאן לא קאמר רבי מאיר התם קען זיין דווקא דארט ביי רבי מאיר, ער זאגט דווקא זאלסט וויסן ביי די מעוברת, האסט נישט געווארט 24 חדשים, איך גיי דיך געבן א קנס, גיי צום גט און קיינמאל נישט ווערן צוריק א couple. אלא משום דרבנן, ווייל די גאנצע איסור איז דאך נאר א איסור דרבנן, וחכמים עשו חיזוק לדבריהם יותר משל תורה. חכמים האבן גוזר געווען, זאלסטו וויסן, איך וויל enforce ן מיינע רייד. איך ווייס ווען עס קומט צו דאורייתא'ס, דארטן האלטסטו אלעס חי וקיים אויפן טיפה של ים, די קלענסטע האר, אלעס וועסטו מקפיד זיין. אבער קען זיין מזלזל זיין ווען ס'איז אונז נאר דרבנן, פארדעם בין איך גוזר זאלסטו וויסן איך גיי דיך אפילו געבן א קנס, כדי צו enforce ן אונזערע רייד. אבל הכא אבער דא לגבי יבום, דמדאורייתא מפריש ופרשי מינה, אבער דא דאך איז דאך א פאל פון דאורייתא, איז למעשה האט ער טאקע פאלש געטון, אבער ס'פארט א דאורייתא'דיגע דין. קען זיין, זאגט רבי מאיר, אין אזא פאל גיי איך נישט גוזר זיין, מ'דארף גארנישט enforce ן, תורה אליינס איז גענוג, דאורייתא איז גענוג. און פון דעם וואלט קען זיין אז רבי מאיר וואלט נישט געהאלטן ווי רבי אליעזר דארטן אז מ'גייט מאכן קנסות. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו ווילסט מיר זאגן זיי האבן די זעלבע געדאנק די זעלבע מהלך, זאג איך ניין עס מוז נישט זיין, יעדער האט א צד צו זאגן זאלסטו וויסן דווקא ביי מיר די תקנה, אבער נישט אויף אן אנדערע פאל. אמר רבא זאגט רבא, ולדברי חכמים יוציאה בגט. דאס וואס מ'האט פריער גערעדט, חכמים זאגן פיין, מ'האט דא חתונה געהאט אין די 24 חדשים, דעם שידוך צווישן ענק צוויי יוציא. וואס מיינט יוציא? מ'האט שוין אויסגעשמועסט, גייטס ענק separate ן, נישט סתם מ'זאל זיך separate ן, און ווען די 24 חדשים ענדיגן זיך וועט מען צוריק קומען צוזאמען, אן גארנישט קיין גט, ניין, יוציא מיינט צו זאגן יוציאה בגט. מען דארף זיי געבן א גט, נאכדעם וואס געסט אדורכגיין 24 חדשים, אבער עס נאכמער חתונה האבן געזונטהייט, זיי מאכן זיך רשות. אבער גייען זיך פשוט separate ן דאס אליינס איז נישט גענוג. אמר מר זוטרא, זאגט מר זוטרא, יא ס'איז פשוט דייקא נמי דקתני יוציא ולא קתני יפריש, וואלט געשטאנען יפריש מיינט פשוט גייטס ענק separate ן, יעצט וואס ס'שטייט יוציא מיינט עס וואס שמע מינה, מ'דארף זיך אינגאנצן separate ן, נישט סתם separate ן נאר בגט, יוציא, גייטס אפהאקן קיין marriage, גייטס זיך גט'ן, ווילסטו שפעטער צוריק חתונה האבן, געזונטהייט קענסטו שפעטער נאכאמאל חתונה האבן לפי רבנן. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, אמר ליה רב אשי לרב אושעיא בריה דרב אידי, התם תנן אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אזוי, רבי שמעון גמליאל אומר כל ששהה באדם למד יום אינו נפל. דאס הייסט אזוי, די הלכה איז, ווען א מאמע טראגט א קינד פאר ניין חדשים, א קינד ווערט געבוירן, ווייס איך דאס קינד איז א בן קיימא, כ'האב א געזונט קינד, ס'איז אלעס פיין און וואויל. דארף איך ווארטן דרייסיג טעג פאר דעם? ניין. דאס קינד איז געבוירן, דו האסט א בן קיימא. אויב האב איך אבער א ספק, איך בין נישט זיכער די מאמע האט יא געטראגן פאר ניין חדשים צו נישט ניין חדשים, אין אזא פאל זאגט מיר רבי שמעון גמליאל, כל ששהה באדם למד יום, אז ס'איז אדורכגעגאנגען דרייסיג טעג, יעצט ווייסט ער אינו נפל דאס איז נישט קיין נפל. הא לא שהה, אויב אבער לאמיר זאגן ניין, דאס קינד האט עס נישט געמאכט צו דרייסיג טעג, דעמאלטס אויב אזוי איז ספיקא הוי. דאס הייסט, ווען איך ווייס דאס קינד האט נישט איבערגעלעבט די דרייסיג טעג, און ווי די גמרא זאגט שוין דארט אין שבת, נישט פשט דאס קינד איז געשטארבן סתם עפעס ווייל עפעס עפעס א געזונטהייט פראבלעם, די קינד איז אפגעפאלן פון א דאך, א ארי האט אויפגעגעסן דאס קינד, דאס הייסט א side זאך אינגאנצן וואס האט גארנישט צו טון מיט דעם קינד, למעשה דאס קינד איז געשטארבן, ווייס איך יעצט נישט וואס פאר קינד האב איך דא געהאט, איך האב געהאט א בן קיימא, צו איך האב נישט געהאט קיין בן קיימא, און פאר דעם זאלסטו וויסן די הלכה איז ספיקא הוי, האב איך דא א ספק, איז דארף זי גיין מאכן חליצה. דאס הייסט, מיין ספק איז אייביג, איך דארף וויסן האב איך דא געהאט א בן קיימא צו נישט, למאי נפקא מינה, דארף איך האבן יבום צו נישט. די מאן איז געשטארבן אן א קינדער, זי איז אבער טראגעדיג. איז אויב זי האט טאקע אויסגעטראגן די גאנצע ניין חדשים שפעטער געבוירן דאס קינד, איז אפילו ער האט נאר געלעבט פאר איין טאג, זאלסטו וויסן דאס איז א בן קיימא, זי איז נישט קיין קאנדידאט פאר יבום פאר חליצה גארנישט זי איז פיין זי קען חתונה האבן וועם זי וויל. אויב אבער ניין זי האט נישט אויסגעטראגן, דאס הייסט איך בין נישט זיכער ווי לאנג זי האט געטראגן דאס קינד, און אויב אזוי ווייס איך יעצט נישט, דאס קינד איז געשטארבן פאר דרייסיג טעג, פארוואס? ווייל עס איז אפגעפאלן פון א דאך, א ארי האט זי אויפגעגעסן. אויב אזוי ווייס איך דאך נישט וואס פאר קינד האב איך דא געהאט, האב איך יעצט א ספק, דער ברודער וואס איז געשטארבן, איז ער געשטארבן מיט קינדער אדער אנע קינדער? און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ספיקא הוי האב איך דא א ספק, זי מוז גיין מאכן חליצה. יעצט ווערט מען, אויף דעם האבן מיר געלערנט אין אזא מעשה טאקע, מת בתוך למד, דאס קינד איז געשטארבן בתוך למד, אראפגעפאלן פון דאך, קינד איז געשטארבן לא עלינו. ועמדה ונתקדשה, איז זי געגאנגען, נישט נאר דעם וואס זי האט פארלוירן איר מאן, נישט נאר דעם וואס זי האט פארלוירן א קינד יעצט, פיין, זי גייט חתונה האבן נאכאמאל, זי האט חתונה צו א פרעמדע מאן לשוק. איז רבינא משמיה דרבא אמר, יעצט למעשה, זאג איך פאר זי איין מינוט, דו האסט חתונה געהאט לשוק? דו, דו דארפסט דאך האבן חליצה, ווייל ס'איז דאך דא א ספק אויף דיך, דיין קינד איז דאך געשטארבן פאר דרייסיג טעג. ווי לאנג איז געווען די צייט וואס דו האסט געטראגן דאס קינד? איך ווייס נישט, נישט גאנצע ניין חדשים קען זיין. אויב אזוי קומט דאך אויס ס'איז דא א ספק, דו דארפסט דאך האבן חליצה. איז פאר דעם זאגט רבינא משמיה דרבא, זאלסטו וויסן, אם אשת ישראל היא, אויב די מאן וואס זי האט יעצט נאך חתונה געהאט מיט אים, איז געווען א ישראל, אויב אזוי חולצת קען זי גיין מאכן חליצה מיטן ברודער, ווייל די חליצה מאכט גארנישט קאלע אויף דעם מאן וואס זי האט יעצט חתונה געהאט מיט. אבער ואם אשת כהן היא, אויב איז זי דאך אשת כהן וואס אונז האבן דאך געלערנט א כהן איז דאך אסור ביי חליצה, נו אויב אזוי קומט אויס ווען זי גייט יעצט האבן חליצה ווערט זי אסור פאר איר מאן, זאגט ער זאלסטו וויסן אינה חולצת, גיי איך זיך פארלאזן זאלסטו וויסן מען האט געהאט דא א בן קיימא און פארדעם אינה חולצת, זי גייט נישט האבן קיין חליצה. רב משרשיא משמיה דרבא אמר, ער זאגט ניין, רבא האט אנדערש געזאגט, אחת זו ואחת זו גייט נישט אן ווער דער מאן איז, סיי צו איז א כהן סיי איז ישראל נישט מאכט נישט אויס, חולצת, זי מוז האבן חליצה. אמר ליה רבינא לרב משרשיא, האט רבינא געזאגט רב משרשיא, באורתא אמר רבא הכי, זאלסטו וויסן, ביינאכט טאקע, האט רבא טאקע געזאגט אזוי, זאלסטו וויסן, אחת זו ואחת זו חולצת, מען מוז האבן חליצה, אבער צפרא הדר ביה, אינדערפרי דו ביסט נישט געווען אין בית מדרש, האסט פארפאסט, רבא האט צוריקגעצויגן דערפון, רבא האט געזאגט זאלסטו וויסן מען דארף מחלק זיין, א ישראל, ער איז געגאנגען מאכן חליצה, ס'איז גארנישט דא צו דערלייגן, זי קען ווייטער חתונה האבן מיט איר מאן, זי קען וואוינען מיט איר מאן, שטערט עס נישט גייט זי טאקע מאכן חליצה. אבער אויב איז זי א כהן, עט זי דאך מוזן פטור ווערן איז פון איר מאן, זי וועט ווערן אסור פאר איר מאן, און אויף דעם האט רבא געזאגט זאלסטו וויסן, אשת כהן, אינה חולצת, מען קען אננעמען אז די קינד איז א בן קיימא. אבער אמר ליה, ער האט עס נישט הנאה געהאט, רב משרשיא האט נישט הנאה געהאט פון אים און ער זאגט אים, זאלסטו וויסן וואס שריתי, ביסט זיכער טאקע ער האט מתיר געווען אזא זאך, יהא רעוא דתשתרי אף תאווה, הלוואי וואלט ער גיין מתיר געווען חלב מען זאל מעגן עסן חלב, דאס הייסט זאגן איך נעם נישט אן אזא זאך, גיי מחלק זיין צווישן א ישראל מיט א כהן, זאגט ער I'm sorry איך נעם נישט אן די ווערטער, דו זאגסט מען האט חוזר געווען, הלוואי וואלט ער חוזר געווען און געוואלט זאגן זאלסטו וויסן, עסן חלב איז מותר, און אזוי ווי דאס האט ער נישט געזאגט, דאס קען איך נישט אננעמען, דאס האט ער אויך נישט געזאגט. Okay. יעצט לאמיר צוריק גיין דא אין אנהייב. איז רב אשי זאגט ווייטער צו רב אושעיא, און ער זאגט אים אזוי, הכא גבי מעוברת חברו ומינקת חברו נשואה לכהן מאי. דאס הייסט אין די מעשה וואס מען האט דא געהאט, איך האב דא א ספק יא בן קיימא נישט בן קיימא, האט מען געגעבן א שפעציעלע היתר, האסט חתונה געהאט מיט א כהן, ס'איז פיין, מ'קען אננעמען ס'איז א בן קיימא, מ'דארף נישט האבן קיין חליצה, ענק קענען ווייטער לעבן צוזאמען. פרעגט ער, לאמיר זען צו די היתר וואס מ'האט געגעבן פאר א כהן, האט מען דאס גענוצט ערגעץ אנדערשט? ווי איז וועל איך עס נוצן? ביי גבי מעוברת חברה ומינקת חברה נשואה לכהן. דאס הייסט, א פרוי לאמיר זאגן זי איז געווארן א אלמנה, לאמיר זאגן זי איז געווארן א גרושה, וואס די מעשה נאר געווען, למעשה זי איז טראגעדיג, למעשה זי איז מניק א קינד. יעצט. איין מינוט, מוז איך דערווארט 24 חדשים. זי איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו א כהן אין די 24 חדשים. איין מינוט, דו האסט חתונה געהאט צו א כהן? דאס הייסט א גרושה קען זי נישט זיין, אבער זי דארף זיין לאמיר זאגן אן אלמנה. זי האט חתונה געהאט יעצט צו א כהן, כהן נישט געדארפט ווארטן, ער וואלט געדארפט ווארטן 24 חדשים, האט אבער נישט געווארט 24 חדשים. האבן אונז פריער געלערנט, זאלסטו וויסן, אה, מען דארף אפהאקן דעם שידוך. האבן געזאגט אוודאי, מען דארף זיך גט'ן. די שאלה איז נאר, האבן מיר געהאט א קנס ווי רבי מאיר האט געזאגט פריער, איי מען גט זיך מער קען ענגש נישט וואוינען צוזאמען אדער ניין, מען קען מתיר זיין ווען די צייט ענדיגט זיך נאך 24 חדשים דעמאלטס קען מען צוריק וואוינען צוזאמען. דאס וואלט געווען א general כלל. אבער די שאלה איז יעצט ווען די מאן איז א כהן און מען גייט זיך טאקע גט'ן, אזוי ווי מען האט פריער געלערנט מען דארף זיך גט'ן, אויב אזוי וואס געשעט איז יעצט, דער כהן קען שפעטער מער נישט צוריק חתונה האבן מיט זי. ווייל א גרושה איז דאך אסור פאר כהן. און פאר דעם פרעגט דער הכא גבי מעוברת חברו, אדער מינקת חברו נשואה לכהן, וויבאלד זי האט זיך חתונה געהאט צו כהן, וואלט טאקע געדארפט ווארטן 24 חדשים, למעשה האט זי נישט געווארט 24 חדשים, מאי, איז דא אויך דעם שפעציעלען היתר איך זאג אה, האסט חתונה געהאט צו א כהן, דורך דעם פארלירסטו דיין marriage, פיין ווייסטו וואס מען דארף נישט אפהאקן, מען דארף זיך נישט גט'ן. און אויף דעם פרעגט ער מי עבוד רבנן תקנתא לכהן או לא, האבן רבנן אויך דא געמאכט די שפעציעלע תקנה פאר די כהן אז מען דארף זיך נישט גט'ן, אדער ניין זאלסטו וויסן ער זאל זיך אפטיילן, פיין מ'וועט ווארטן, אבער נישט גט'ן, אדער ניין די היתר נישט געווארן געגעבן אין אזא סארט פאל. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר ליה האט אים געזאגט, זאגט רב אושעיא צוריק צו רב אשי, הכי השתא. וואס בכלל די צושטעל צווישן דארט מיט דא, פארוואס מיינסטו וואלט דא געבן דעם היתר אויכעט? בשלמא התם, בשלמא די מעשה וואס די תינוק איז געשטארבן, און למעשה כ'האב א ספק איז די תינוק געווען א בן קיימא צו נישט, האב איך געזאגט אה דו האסט חתונה געהאט מיט א כהן, גיי נישט מאכן נאכאמאל חליצה. בשלמא דארט האב איך געגעבן א היתר פאר א כהן, דו ווייסט פארוואס? ווייל באמת דארטן קומען די עיקר רבנן דפליגי עליה דרבי שמעון גמליאל. ס'איז anyways דא דארטן שיטת רבנן וואס זיי זענען זיך חולק אויף רבי שמעון גמליאל. וואס רבי שמעון גמליאל האט דאך געהאלטן מ'דארף האבן חליצה. און רבנן זאגן זאלסטו וויסן ניין מ'דארף נישט האבן חליצה. דאמרי אף על גב דלא שהי אפילו דאס קינד האט נישט אויסגעלעבט דרייסיג טעג. זאלסטו וויסן ולד מעליא הוי קען איך קלאר אננעמען אז דאס קינד איז א געזונט קינד. און ממילא גבי אשת כהן, כיוון דלא אפשר, וויבאלד דארט ביי די אשת כהן האב איך דאך נישט קיין ברירה, גיי מאך חליצה קאנען מאכן זייער marriage, איז עבדינן כרבנן, קען ער זיך פארלאזן אויף רבנן. דאס הייסט, דארטן איז ממילא דא א שיטה חולקת מיט רבי שמעון גמליאל. איך האב רבנן וואס איך קען זיך סומך זיין אויף זיי. זאג איך פארן כהן, אז דו גייסט מאכן חליצה, עסט איך האבן א פראבלעם מיט דיין פרוי. ווייסט וואס, לאמיר זיך פארלאזן אויף שיטת רבנן, מ'קען אננעמען עס איז געווען א געזונט קינד, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מאכטס נישט קיין חליצה. אבל הכא, אבער דא אין דעם פאל וואס מען האט חתונה געהאט אין די 24 חדשים, כמאן נעביד, וואס ווי וועם זאל איך גיין דא האלטן? ס'נישט דא עפעס א דעה חולקת דארטן, ס'איז דאך דא אבער ר' מאיר מיט רבנן, איז עיקר ר' מאיר, ווילסטו גיין מיט ר' מאיר, והוא אמר יוציא, ער האט דאך געזאגט אינגאנצן אלס קנס קענסטו אפילו קיינמאל נישט חתונה האבן ולא יחזור למות, ועיקר רבנן, אמרי בגט זיי האלטן אויך מען דארף זיך גיין גט'ן, און ממילא דארטן איז בכלל נישט דא עפעס אזא סארט היתר. לגבי די דין וואס מ'האט דא געהאט לגבי ספק יא קינד נישט קיין קינד, יא בן קיימא נישט בן קיימא, האב איך רבי שמעון גמליאל, איך האב אבער רבנן, פיין, די כהן דו האסט זיך פארלאזן אויף שיטת רבנן. אבער אין א פאל וואס איך האב נישט קיין דעה חולקת, וואס לפי יעדער איינער ווען מ'האט חתונה אין די 24 חדשים דארף מען זיך גט'ן, וואס די כהן וועט זיי געבן א היתר? וועלכע היתר האב איך פאר אים? דארפסט האבן עפעס א שיטה וואס איך קען זיך פארלאזן אויף אים, און היות דארט נישטא אזא שיטה, פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען ס'קומט צום כהן, האסט חתונה געהאט אין די 24 חדשים, tough luck, ענק דארפן זיך גיין גט'ן, מיט דעם וואס מ'גט זיך מיינט דאס דו קענסט מער נישט וואוינען מיט דער פרוי לעולם ועד. גמרא ענדיגט מיט נאך א קליין שטיקל, איתמר, קידשה בתוך שלושה וברח. וואס איז ווען די מענטש איז געגאנגען און האט מקדש געווען א אלמנה צו א גרושה אין די דרייסיג טעג, אין די דריי חדשים, וברח, מען האט אנגעהויבן דעם שיעור אז בעצם האט מען געדארפט ווארטן דריי חדשים מאכן זיכער זי איז נישט טראגעדיג, ווייל איינמאל זי איז טראגעדיג האב איך שפעטער א פראבלעם, וואס פון וועם איז זי טראגעדיג, ממילא דארף מען אייביג ווארטן זען זי איז טאקע נישט טראגעדיג, שפעטער די גרושה די אלמנה קען זי גיין חתונה האבן, אבער יענער האט גיין חתונה מיט זי, האט האט זי מקדש געווען נאך אין די דריי חדשים. איז פליגי בה רב אחא ורפרם, געווען א מחלוקת צווישן רב אחא מיט רפרם, חד אמר משמתינן ליה, איינער זאגט מען דארף אים אריינלייגן חרם, אויף אזוי ווייט ס'הייסט גיין פייניגן לייג אים אריין א חרם, זאלסטו וויסן דו מוזט דיך גט'ן פון דער פרוי, דו האסט עס געמאכט אין די דריי חדשים, גיי דיך גט'ן, און מען גייט אים אריינלייגן אפילו א חרם פאר דעם. וחד אמר איינער זאגט ניין, ארוקיה מסתייע, נאכדעם וואס עס דאס דורכדעם וואס ער איז אנטלאפן ווייזט ער, דו ווייסט פארוואס ער איז אנטלאפן? ווייל ער האט געכאפט ער האט דא געטון א טעות, ער וויל נישט האבן קיין פראבלעם דא זיין צוזאמען מיט זי גארנישט, איך אנטלויף איך בין נישט דא, לאז אדורך גיין די ריכטיגע צייט, מאך עס זיכער טאקע דו ביסט נישט קיין מעוברת, און דעמאלטס קום איך צוריק. איך מיין עס פעלט נישט אויס זאל מען אריינלייגן א חרם. זאגט די גמרא, הוה עובדא איז טאקע געווען אזא מעשה, ואמר להו רפרם, ארוקיה מסתייע, זאלסט וויסן ער איז אנטלאפן, דאס אליינס ווייזט ער האט געכאפט ער האט דא געטון א טעות, און פון דעם ווארט, ער וועט שוין צוריק קומען, ס'וועט אלעס זיין פיין, דערווייל לויפט אוועק פשוט מאכן זיכער מען וואוינט נישט צוזאמען, אבער מען אריינלייגן א חרם מען דארף זיך גיין גט'ן זאלסטו וויסן אויף אזוי ווייט דארף מען נישט גיין. און אמת איינמאל וואס מען ווייסט דאס אז באמת איז אסור און ס'איז דא א שיטה מען דארף מען אריינלייגן אפילו א חרם, בעצם מען קען צוריק גיין פרעגן ביי אונז, אונז האבן דאך אויך געהאט אזא מעשה, מען האט געמאכט דא יבום אין די דריי חדשים, און מען האט דא געהאט ערקלערט וואס דארף מען מאכן, און אויף דעם לכאורה האט מען געדארפט זאגן לייג מיר אריין א חרם. תירוץ איז ניין קען מחלק זיין אז דא ביי אונז האט ער דאך געמיינט זיין זיין חלום איז געווען כאטש גיי דא מאכן א מצוה פון יבום ווען דו מיינסט דו גייסט מאכן א מצוה okay פיין אזא פאל גיי איך דיך נישט אריין לייגן א חרם מה שאין כן דא סתם ביסט געגאנגען צו א אלמנה צו א גרושה האסט מקדש געווען אין דריי חדשים זאלסטו וויסן אויף דעם איז דא א צד אפשר דארף מען זי אריין לייגן אים אריין לייגן א חרם כדי מען זאל זיך גט'ן אבער ביי אונז איז דאך געמיינט צו מאכן א מצוה פיין אויף אזוי ווייט דארף מען נישט גיין.